Hi friends, lamsogo no ani channel o. Friends, election paikha, tabuk sorkar gothon khlaikha, haphango achuklaikha, tabuk hinkhe bwskang saltham bo, thangnai salni saltham bo Assembly House o kwbangma Tiprasa amchai develop khainani tei ST amchai je kwbangma Tripura ni kwrwng kwrwng thaino develop khlainani tei abono karwibo podre pod samung bwtang rok tangnani bagwi Assembly House o salaijago. Abo hai khlaiwi Tipra Mothani wngwi bo aro o 13 jona bidayok eba MLA tongo. Borok bo bongni je nangmani salaikha Kokborok script twi. BJP rok bo saka kwbangma nini tabuk minister Ratanlal Nath, CM Manik Saha, borok bo je opposition swngmung rokno phirok rikha. Hinkhe 1 minute tongdi. উচ্চ মাধ্যমিক পাঁচজন, দিব্যাঙ্গজন ছাত্রছাত্রীকে 24,000 এবং 58,000 টাকা করে পুরস্কার ইত্যাদি রাজ্য সরকারের মহতী কার্যক্রম 15 বছর ধরে ভাষাতে গঠিত হয়েছে। স্বাস্থ্য পরিষেবার মান উন্নয়নের লক্ষ্যে আমাদের আদরণীয় মুখ্যমন্ত্রীজির প্রচেষ্টা। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। धुआं हट रहा है। मेरा देश, मेरा देश, मेरा देश, मेरा देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है। मेरा देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है। राजा जी, अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन लौंडा यहाँ नहीं रुक। Naidi, bo hwnkhe buikhe aro kwthar hwnwi kwbangma naidi nijini area ni develop khainani, nijini Bidhan Sabha area, je Bidhan Sabha kendro no ko develop khaina bagwi, unnoti khaina bagwi salaio. Bokha aro se chul pagle mon paikna. আরে বিধায়ক মশাই, তুমি যদি তুমি এসব দেখতে ইচ্ছা থাকলে ঘরে বসে দেখো, এত পবিত্র জায়গায় দেখা করাটা কি? আপনি বিধায়ক হয়েছেন, বাগবাসার লোকরা আপনাকে পছন্দ করে পাঠাইছে বিধানসভাতে এলাকার যে কোনো সমস্যার সমাধান করার জন্য। আপনি এখানে আয়া এত পবিত্র জায়গার এত নোংরা ভিডিও দেখে আপনি কি শিখাইতে চাই?